Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fo ambassadeur, de kai de niet-residerende ambassadeur, de dë ambassadeur da di köndë u de, ma de o de a wan oto köndë ta du di wooko kuma ambassadeur a disi u Saana. Nöö de abi biifi di de musu buta a di mau u di president u Saana. Sö a munde 8 daka u november di pasa dë, nöö de buta dee biifi aki a di mau u president Chandrikapersad Santokhi a gaaman döö. Sö ku di soni aki nöö Saana ta piki taa de dë kabakaba u go dou ku di wooko makandi ku oto köndë. Sö tu dee ambassadeur aki o wooko taanga a di së u di köndë u de ko miti Saana. Tu de wooko 9 daka u november, nöö sö tu fo ambassadeur o taampu kabakaba u buta biifi a di mau u president Santokhi. Baka di teni ya nöö di ministerie u Binnenlandse Zaken bigi baka ku di ambtenarenopleiding a di së u Maawina. Hën de kai taa ko ku lei da sëmbë di ta wooko a lanti u du di wooko u de möön bunu. Sata di pasa dë nöö di soni aki bigi a Maawina, de da di Staatssei a Waldijk siköu. A di piisi ko makanda aki nöö di minister u Binnenlandse Zaken Bronto Somohardjo bi sai dëi, sö tu di dikitoo u Binnenlandse Zaken Masa S. Kak, di dikitoo u HRM soni a di ministerie de kai Jacintha Thomas-Alfaisi seei bi dë naandë tu. Sö di komisaisi u di pisiwataa lasö Misi Olivia Domini. Sö gaan lanti kë heepi lanti wookoman u du wooko u de a wan möön bunu fasi. Gaan lanti ta piki taa di yuu di sëmbë maki dë a sitaati u di coronawet dë, nöö de pusu ën puu a 9 yuu neti go a 11 yuu neti. Hën de kai taa bigi u 5 yuu gania kanda te ku 11 yuu neti nöö i maki dë a sitaati a lanti dan. Bigi u 11 yuu neti te ku 5 yuu gania kanda nöö i musu dë a i pisi. Ja musu dë a sitaati. E i go a sitaati, gaan lanti ta piki taa i ku gaan lanti o pasa a wan kamia dë, ma nöö kandë ju o de a fesi nöö gaan lanti de a baka. Hën de kai taa tan a ju pisi bigi u 11 yuu neti te ku 5 yuu gania kanda u di coronawet dë. Di soni aki dë bigi u 6 daka u november te ku 15 daka u november, nöö sö di yuu dë, de kai ën di uitgaansverbod. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.